Prynhawn da, Georgia. Llio, prynhawn da, sut ydych chi? Iawn, diolch. Dwi'n newid yn dysgu dosbarth Cemeg. Dyn nhw'n dda iawn am rando. Dwi wedi bod yn dysgu dosbarth mathemateg. Ydyn nhw'n dda am rando? Ydyn weithiau. Maen nhw gallu gweithio'n dawel hefyd. Is ti ar y trip di Caredin wythnos dwytha? Naddo, es i ddim. Es i ar y trip di Garedin llynedd, roedd hi'n braf. Es ti ar y trip? Rwy'n i gobeithio mynd. Mi fynais i, ond doedd dim lle i mi. Is ti ar y trip Cymraeg i lan llyn? Naddo, roedd parti penblwydd pwysig. Parti penblwydd pwysig? Es i am merch fach fi i Oakwood. Mae hi'n 8 oed. O, oedd hi'n braf? Roedd hi ddim yn braf, ond roedd hi ddim yn bwrw graw, roedd hi'n sych. Dwi'n mwynhau diwrnod allan. Es ti lan llyn? Do, ges i benwythnos gwych. Chwaraeodd band pres y coleg. Dwi'n hoffi gwrando ar fandiau pres. Ydyn nhw'n dda? Ydyn, mae'r band pres yn dda. Ond Chwaraeodd y gerddorfa. ydyn nhw'n dda? Nac ydyn, dyn nhw ddim yn dda. Maen nhw'n ofnadwy. O na? Maen nhw'n gallu chwarae'n iawn, ond wnaeth nhw ddim ymarfer digon. Dyna drieni. Aeth Aled? Do, gaeth Aled amser da. Aeth hi nofio, rhwyfo a dringo. Es ti nofio? Do, ond oedd hi'n oer. Mae rhaid fi fynd i dysgu dosbarth celf nawr. Dwi eisiau mynd, maen nhw'n swnllid. Dwi'n dysgu dosbarth ailisted tygau. Maen nhw'n hyfryd. Dwi'n mwynhau dysgu'r dosbarth. Gaeth o gyda ti? Na chi, ceri dy ddosbarth celf. Wel fawr. Hwyl, pob luck.